Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2020 September 6 mali ya shani lu da ai shiga ni hpe, ngai Shi Tam Baw Nu kaw na tam dun sa wa na re. Sanpung Muse Lashu hte Kyaukme ginra ni hta ndai laman n-gu jum, sau, shakau manu ni laja lana rawt wa ai majaw, mung mare masha ni mari lu mari sha ai lam hta yak hkak dut dan wa ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten hta Paw San Mui n-gu buri mi kaw Myen gumhpraw kyat 100,000 jan, Kaga n-gu hpan buri mi kaw Myen gumhpraw mun 5 jan, sha sau joi mi kaw kyat mun 43,000, shakau hpraw joi mi kaw kyat 8,000, shakau hkyeng joi mi kaw kyat 4,000 du nga sai re. Ya na zawn gun rai manu ni laja lana rawt wa nna, lusha seng hpaw ai ni mung, shan gumhpraw hta pru gumhpraw grau law wa ai majaw, lusha seng nkau ni gan pat kau ra ai masa de du nga ai nga nna, gat dut ai mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni mungdan asuya daru maga ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, masa lam amyu myu a majaw, Myen mung ting ngu na galaw lu galaw sha ginchyum chyat yak hkak nga ai kaw, gun rai manu ni mung shawoi shaning hkan na hta, htam lahkawng masum bai rawt wa ai gaw, shani katum bungli galaw sha nga ai mung mare masha law malawng ni hta, shat da mi shatawt sha na matu pyi grai yak wa ai lam shi saw amun tang madun da ai.